filemu i Fulamoa. Agi Mutulelewa, agi Mutulelewa, ko o fea te o, agi filemu i Fulamoa. Agi ko fea, e e o, oh, agi ko fea, e e o, oh. Mutulelewa, agi Mutulelewa, ko o fea te o, agi filemu i Fulamoa. Agi Mutulelewa, agi Mutulelewa. Yes, sir. Check this out, my brother Fatty. Alongside Miss Lovely Lil. Shut. Aha. Lea ua toe lava tatou taimi ko te pē ola mai ka mele o pai. Nā ka ola. E la se whaumalie na suna na ia Faipao Iakopo ma lana CD na le sa sau tausaga le matu nei le matagofie na CD fai mai le tau le lea Samoa. E floa ni. matau lea Samoa mea tatau ona fai i lea aso ma lea aso, ia le atamai, ia aua foi le tautuaina o le matai, ia aua foi fono a le nuu, mea uma faapena, aua foi le mea foi lea o le tautua, tautua lava ia aemaise lava Samoa, ia ma i inei foi i Niu Sila ma Amerika, Ausetalia, e tautua ai lava le e tautua ai lava le taulelea Samoa. Ia, tele foi taulelea nei vaitaimi seasea tautua, ia, si mo i ai. O le mea lava na e fua, ia, o le mea lava foi lena e te lulu, e avea foi oe ma matai, ia, e leai lava se isi o atu tautua oe. Ia, foi le matou e, what goes around, what comes around. Tulaga na i tatou. Ia, o nei taimi, ia lea, ua tulai mai tau taimi toe 20 minute, 20 minute o le ta le itula e 12. Ia lea foi ua toe ia foi ua toe faatasi mai foi aua le tautuaina o le tatou atunuu, e se paia le se taimi o le aoauli nei i luga o le tatou alaleo lea o le Lope TV Talasi, Samoa TV Talasi, Samoa Radio Talaave, Samoa TV Talasi, i luga o le upega tafailagi lena o le www.lopaytvradionews.com. I ana i ana faasalaga palana tautua i le aso ma le aso i le taeao seia oo lava i le po, ia 24 itula, 7 aso o le vaiaso. Talofa atu vaega lea, ia i tamaitai Elnison Holland, muamua lava mafuta mai. Maua lau faailoga, KP sauni mai le faailoga o le tamaitai lea o Elnison Holland, le muamua lava mafuta mai le tatou alaleo. Ia le maua le faailoga o le o le kugase, o le kugase le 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 ka ke o ai e ave ka ke usu ai pe a se ka mai le vaiaso lea. Pena pule alofa le Atua e taitaiina atu ai lo tatou soifua, na lo fai malaga, ia latou na le malaga, ia latou na e fai malaga solo i le atunuu ma le atunuu, e le tamaitai na Elenisa Holland, na la malaga mai o ia i Niu Sila, e le gata foi i le toatele o latou na o lo o malaga atu foi i Samoa, malaga atu isi Ausetalia. Ia o le tulaga la i ai, ia o le soifuaga lea tatou te i ai e tatau lava ona fai ma tatou malaga. O faatasi lava le life le, ia e fai ma tatou travel solo, ia pe pe o le olaga lena o le soifuaga le fai nei e palagi, o le ta o le holiday, e o e tafafao, ia mai foi le koe faafelesi foi le mea. E na faatalofa atu ia au seuga le mafuta mai mai hello. Ia ma na foi Elenison Holland, faafetai lava le mafuta mai. Ia na faafetai lava le mafuta mai le vaega le mafuta mai le taimi nei. Ia na e le gata i lea o soloko e nisi e nisi o vae atu i e ia i se vaega le mafuta mai ia ae le o ia na o le na o le vaega la le ia na se ka Prince o kamo Prince True mafuta mai. Hello Prince. Faafetai lava, malo lava le soifua ia te oe. Ia e manatua e tatou vaavaai atu loa i o lo o mafuta mai se isi, ia kailoa ai foi o lo o soifua. Manatua a seasea tatou vaavaai i nisi, ia o tatou iloa ai foi e le o soifua. Ia afai foi e ia pena foi tai lau mari pau, ia afai foi e mafuta mai ae le ae leai se tala e fai mai, lau ina ke iloa o la e gasegase pe a pe le mafai ona ua vaivai a po o gasegase ua le mafai. Ae a faailoa mai mai faapea mai malo, faapea mai hello, hi, oh my. Ia ona iloa ai foi lea o la e o la e o la o la o la e soifua maloloina. Ae afai e leai se tala e fai mai, o lona uiga la, ia na la e gasegase, ia o la e le mafai ona se mea na taatiatia pea. Pea o la e koe kiki a, itiiti a uma, pea o la e la e fai mai, la koe kiki a foi lele, ua pau ana la le manava, ia ona uma loa lea o lenei soifuaga tatou te, e afai e te faapea mai, malo, hello, a mai, sole, fito la vai ia, sole, ta mai se pese. Ia pena mea uma lava na, ta mai se pese na mo matou. Ia faapea mai, ta mai se fale iku. Ia pea faapena mai foi, alofa atu. Na, na, tulaga uma lava na, ae afai e leai se tala e fai mai ia, no uiga la e tau mai e matua vaivai ia. Koe lava, vaivai ua lata ona ali KP. Vaivai ua lata ona oki. Vaivai fefea KP. KP, e fea koe le vaivai sole. E langa o le tulaga nei tatou lea ua amata ona vaivai. E fai mai, o ma ke o vaivai si lou matua, o vaivai si toeaina. Ia tatou atu lea i ai. Ua leai ia ma se mea e mafai ona fai e ia. Na o le taatiatia lava, leai se tala e tautala mai ai. Ae pau lava la mea la e fai mai na o le tilotilo mai lava. Fai mai, ia a na o le tilotilo lava, ma aka mai foi ua aka. Ia ae tele lava o taimi e leai se aka, na o le tilotilo mai lava. E fai atu o oe se KP vai lea fai mai tamaitai lea o Edison Hall mai mai faafalekonuga o KP. Leai, o le leai e le se faalekonuga. O le mea lena le lea foi ia i latou ia vaivai. Leaga e tele o matou aiga e toatele faatogiga ma lou matua i tele na ou alu ai, ia vaivai latou. O tala fai mai o vaivai, no ke aku loa. Ia, na le takiakia lava, o ma le tilotilo mai lava, tilotilo mai lava pau lava lena. Leai ma se tala, leai ma se tala e tasi, na o le tilotilo mai lava. O uiga lau tala ua vaivai ma le vaega lea na o le tilotilo mai. Ia se mea faapena, na ua vaivai latou. Le mafai e oo se, e oo se mai, e oo se faamalo mai, se hai mai, ia se a foi a se, se fai mai talofa, i po se faapea mai o a mai, ua le mafai lava. Na pau le mea lea e faatalitali ai latou, ia koe ia na, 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 na uma. Ui, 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 sau ai foi, ui, fefe, fefe. Ia, na tulaga lea, afai o na e te mafuta mai, a na e te le mafai ona e saunoa mai ma e faahai mai. Lona uiga la na iloa i ina, o la, o la e te soifua. Ia, a o le tulaga lea i ai, o la e matua vaivai lava. A Kepi, vaivai lava, a, i o oe, a. Ia leaga o au vaivai e mafai ona ou tautala. Ia leaga o isi vaivai matua le mafai ona tautala latou. Na pau lava le mea na tilotilo mai lava. Na pau lava le mea e le iloa ai o la e soifua latou. O le atu o le pepa foi lele. Ma la e lelea mai. Le iloa ai o la e lelea mai. O la e manava. A o se mea lava ia se mea foi se migoi. Matua leai ia, le mafai ona fai se mea tasi lava. Ua fai mai le tamaitai nei o Elise Hole, le faatalitali atu se pese KP, a na te pisa mai. Te, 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 le, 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 ka aku foi, le, se, se kupe ka aku, i le ka pisa. Ui, se mau ma le vaiaso lea, se le eke popole, i sau loa Elise Hole, le sau i ke le fuka vaai ia se kala Amerika, a, fia vaai ia se kala Amerika. Sa le kare vaai makasi ia se ngā mea, kala Amerika. Mo ia lau kala kere vaai. Leai, o fia vaai ina mai ai, sorry. E ala pese lau tala atu mo oe, tamaitai o Elise Hole le fai mai faatalitali mai se pese ia ka aku loa i ai le pese na. Pese na le teine Moana, le taimi na alu atu ai Moana i totonu o le fale kalapu, ia alu aku loa Moana. Ia alu aku a Moana foi lele leai ma se tupe lava i le taga. Pau lava le mea na vaavaai Moana pe i ai se isi foi lele sau faatau mai sana drink. Ia ae te ua alu aku loa ma lau tama lea. Mama. Ia lena pese na matagofie na ma le susuga nei a Faipau Iakopo e te maua le susuga nei a Faipau Iakopo na nei i le tatou Paradise Night Club e na e pese o ia i le failiga a le Malaka Band pena foi ma le susuga nei ia Fiu Pauga Tala Pauga ia ma le susuga ia Sau Seufanua Seu Seu e ma le toatele o le aufaipese lena a le tatou Malaka Band. Te maua la i ina i le tatou Paradise Night Club i ina i Utah. Ia manatua ai lava ia pese nei. Pese nei. A te le fai atu lau tala mo faatalofa atu ia Eleni Hole, pena foi le afioga i le Ueli. Isa foi ma ona iu. Talofa lau afioga, malo soifua tai mo le invite ina lelei tele. Epa, le susuga ia Epa Api Vanina Talosaga, Falelua le mafuta mai. Ia AT Power Tevaga. Ia na lelei tele vaega lea. Manaia tele le alou malae. E vai lea. Mea tonu la ia tau le alou. Na ona mafuta mai pea. Malo. Ia alou. Hi. Ia afai foi o tau le mafai na tau le upu le alou. Ia po le malo. Pea mai. Hi. Pau ana. Hi. Ia pau ana. Faatalofa atu ia Heli Kovati. Ia lena o lo o mafuta mai ia ma le tamaitai lena o le susuga ia Taliau Mari Pau. Tasi foi lena tagata e leai se leo. Le mafai matua vaivai lau Prince o Taliau matua vaivai ia latou. Masalo le falemai latou a kepi. Ia, masalo le falemai, le le ka kia la ko. Le kele mo fanga au le ka ia nge i ka ia nge o ka sa o. Le ka i solo ai. E ka le le ka i solo fanga au. O ka ka mo fanga au. Na ata atu ne mai tangata le vaivai i mo le falemai. O lau lain fanga au le sau i fanga au atu i sau o sau. Ia ai ia ai loa ina i matua le mafai ona tautala mai lena tagata i ona la matua vaivai a la i kele fanga au e pe o le masalo pe la taatia le falemai po se a ma le fia ni masina. Ia talosia foi ae koe ke'i mai. Ui faatalofa atu ia Fatito'o le lelo kama Fatito'o koe kiki a titi a saunoa mai Fatito'o pela foi o Kapeta Vaai ia Masaga Fili and Leuta Fale Lolo Matauama e ma Brian Wiley ia Brian Wiley lea e na faatoa mafuta mai se vaega la i kau a Evangelika Evangelika Morris fai lava tiuna le fua mafuta mai tamaitai lea e le o tautala foi luga la vaivai foi a le kepi. Lea no po faigaluega lakou siga mea e le mafai vaivai lakou koe le la faigaluega la pisi lakou. Na le sina tulaga a e manaia lava lo faui lo tai vai lava manaia te Sagafili le and le ta fale malolo matau ama le fai mai talofa Mr Gamo e faatalofa atu foi ia Sagafili le mafuta mai. Oi ui lo kau mo ka malo minuti o lo tunu'u. E manatua le tatou Paradise Night Club la nei faafia oe Malaka Band ia na a fai foi da faafesootai o fea e le o le telefoni la o ko mai telefoni o kama o minuti o lo tunu'u. A fai nai te mafuta mai nai tau fuafua pe fai sau soso tausaga fou. Masalo tausaga fou faatoa tonu fai fai tatou soso. I faafesootai foi le susuga lea minuti o lo tunu'u le taimi ai nei mese foi lo iai. Na ua vaavaai atu le mo i luga o le tatou le mafuta mai minuti o lo tunu'u le aso la ko mai lava le telefoni minuti o lo tunu'u lena le sa aumai ananafi ia te au la le telefoni fou leaga le sa maua loa maua ia na matua a maua loa maua loa le tagata ia ona kaga loa lea matua le faatagaina ona toe le numera tuai na e maua loa manatua e maua lea lea le maua loa e maua loa sui loa numera a e pei o le tulaga la o le numera fou la lea a le susuga lea minuti o le atunuu o le 021 122 0151 021 122 0151. Manatua e maua loa a e maua loa le tagata i le numera na ia ia ona faapea loa lea ona fai loa lana tala pea. Lea la sui lau numera, lea la sui. Ia, tago loa lea ako, pe, pe sa maua foi ia, ia tago lea telefoni, togi se mea muki le i telefoni. Na la ua muki e koe telefoni, muki e koe mai SIM card, mea uma lava na. Lea la na toe sui e loa numera lea, lea la ua sui numera minuti o le atunuu. O le 021 122 0151. A fai faafofoga mai tau fai sau susu i tausaga fou, ia manatua e masalo ua full booking mo le tausaga nei. Fesootai le susuga na ia Minute o le atunuu, o le sui pule na, ia po o le tasi foi na o manager a le tatou Paradise Night Club. E le gata i totonu o le tatou club ia o mo potu foi na e nei ai. E na e Maurice, no ia na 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 nofo foi na, no ia tonu na e vaai uma i na. Ia a na vaai numera lea o le 021 122 0151. 021 122 0151. Auntie, kusi fona na numera nga luto a minute. La mela ke kuse folo auntie numera lo a minute. La mela ke kuse folo auntie numera minute. Ne idang ko me ko me ko me idang ai piwa bini numera ne ne fasa la wa kuru ngol ka kole kio. Piwa bini ne kali mai. O le mea lenga vili fua. Ai sa me e o le mea tulaga. Langa le pia pia fai se ma social. Pia fai se ma ko social le ko sa ngapau. Ia ma pe mai na le le poku le le poku ngai le le ngare kunga. Mai pe pia te te lai pia puke ro anti. Mai pia la ko ngopo ngopo i ngama ngo ma hoya. Ka pa oi. O ia na la sa o la lo anti ia na. A so tai fai sunga na minuta lo tonu o tatou Parataiso Club e numera na o 021 122 0151. Koe fai, 021 122 0151. Koe fai, 021 122 0151. E fe uma fai mawhai atu nei telefoni ai koe fai mai pea mai foi. Ia, sui fai, koe sui fai nā numera, koe sui. E no te loto nu awa te sui ala numera, wa tinga te vangi whaafonga le tātou, wa tinga ngutu. Tau so, tau so atu le numera te fou, tau ka wa le numera fou, mai tawini so ai a. Auntie, kusi po na numera nga, a me no te loto nu. Ia, ala wa kusi, wa kusi. Kusi ase koe la wa ku. Auntie, wa kusi. Oi, mena kau so se pengi ia. Ale, 021 122 0151. Ko ale ma tele. 021 122 0151. Ui fa io, ui fa io se. Na, me no te loto nu la numera te vili ai ia o apa wini puki o le tātou a Parataiso Club pe whai nā te manao e whaongaina le tātou Parataiso Club tau sama fou ia mo sau siva a ele ngata i le ia na fo e po sau bingo fo fia fai a tasi ngā me se mana fai sau bingo ina mo kusi lalo e Nissan Holland huhu le le ke le mai la thank God it's Friday kiu su ia le la mo ia le foi lo atu le kusi lalo a le ia kusi nephew lo kusi lalo he le nise le le te nise na tusi lalo numera a i vale mo a minute ia pena foi fatu thank God it's Friday pena o talo fa le le la mesi le lo atu le soifua la le foi so me a fata e pa kai kai yo la e le ICU a ni fai ona saunoa mai o ia pe fai ona a la vai atu le la e a foi la tu la la un fai ona saunoa mai mai thank God it's Friday. Friday ah. Talofa foi a King Shadow Tui Malatu, malo lava lau susuga le tau tautua faafetai lava Fili mo le invite no faafetai lava Fili. Fili, faafetai lava susuga ia Saga Fili na le le taafale lo matou amana o lo invite atu la tatou friends. Ia na lelei tele le susuga lea Saga Fili. Faafetai Saga Fili. Ia faafetai foi King Shadow Tui Malatu mafuta mai. Ia pena foi le susuga ia Fata To'o le na God is Friday. A tulaga le, ia na o le tulaga le fai atu e lau tala, o le pese le sau. Le manatua o tatou le o atu e leai ni paga i totonu o falekalapu. Ia, ia afai tatou te mananao e fia maua ni tatou paga foi lele. Ia afai e vaai atu loa se teine foi lele, a, ai ka, vaai atu se teine foi lele laku na o ia. Ia afai e te fia, e te fia manao foi e te fia naunau i ai pe e te fia talanoa i ai. Alu sao ai le amataga o amataga o le a foi a. Amataga o le le ka le ke mea amataga lava. Amataga o le nightclub, tala nightclub ae vaai mai loa ua alu atu se teine i totonu, ia la la vaai mai la e tutu ai le teine na o ia, ia po o le a foi le saga paga. Ia afai la o oe o na e sue sau paga, ia manatua o nei mea, o nei mea uma lava, ia e maua foi le mafutaga foi mai mua foi le suesue foi maua ai se isi te lua faatasi. Na, mea ia o falekalapu. Ia ona e alu loa lea i ai, alu sao ai i le amataga. A, ia na ku leo talanoa a fai fai mai ia malo ka kalongo ka lia oe, a fai talia oe. Ia ona e pipii ai le na po atoa. Mai ka ngo whaakau se mea ingoa le teine. A, fai whaakau, a fai, a fai na sa ili ili paaga. Ma e manao se paaga nei soifuaga tau te ai. A fai la na ua e vaai atu a, ua e naunau lava i ai. Ia ngā le whaakau, o mai la me te tu, o le ala me te inu ai. A, pa fai tulaga la, a faapea mai le teine, ia, o na sina, sina, po o le a lava, kanga whaakau. Kanga whaakau, pe a fai oe anga fai lau move first. A, e le faapea anga move fai le teine sau ia oe, o oe nganga e move, e la tu i e talanoa atu ai, o a mai, a, o ai, faapea, oi tō mai. Na oe, ia, o kikilo mai, o na oe le te nofonofo atu i, o sau ai loa la ia lea. Ia, fai mai, ia, ia, kanga la maka whaakau. A, ia whaatau, i lupe i ku faapea mai le teine, ia, so, lisi ma o lau round, lisi round, ia, ia, vai, e manaia. Ia koe round a oe, koe round a ia, o le manaia lea, o le, O le fai ai pea lea o lua mafutaga lena talatalanoa e ala ai le a. Ia ona iu ai lea o le po, e fai faapea mai le teine, lau telefoni lea e te vili atu ai. Ia e kama foi le ave le telefoni. Ia ka vili mai. Ia. O le tulaga lea e tatau ona fai e tatou, le fia o e o i tatou fale kalapu. Ia, ona ka fai e tagata fia alu i fale kalapu e tausaili sau paaga. A, tulaga lea a fai lava oe e te fia alu lava oe ona tafao lava ia ma faalogologo i le faili ma e alu foi lava e support, aua la e i ai lou toalua la i le fale. Ia, e leai la se mea la e faia foi lena tulaga. A, ae afai la o oe lea e te fia alu e sue sau paga, ae ke vaavaai atu la uma, o lea la tapuni. O lea la tapuni le fale kalapu, a o le leva ona saofai si teine i o na o ia, e leai sana mea na faia, nofonofo lava na o ia, alu ia faatau mai lana drink, toe alu toe faatau mai lana drink, a lea lava ke drink foi oe i le isi itu. A, o le a uma lava le, o lea o le a uma le a foi a, o le a uma le po, o le a uma le po. A e toe alu e toe talanoa i ai, o le pese mai, o le pese mulimuli la le fai. A la ua e pipii atu ai i ai, e pipii atu ai i ai ma e talatalanoa atu ai i ai i le taimi. O ke iloa e, o ke iloa lena taimi po o le a mea la alai ona fia talanoa mai ia oe. Ke le fai mai le ki, tupe ia. O le leva mo i le fale so atoa le taimi atoa ma ka ma fai le siva, a le fo oso mai fai mai mai pe mafai ka siva, lau numera lea, lau numera lea ka, oh, well, forget it. Ia o le a e oso atu la, ua na ua iloa ua uma le siva e ke le faatau ai se pia lena taimi po o sana juice po o sana orange ia po o sana Sprite. O le a toe oso atu lena taimi. Ia e leai tasi lava le tala a le teine fai mai ia oe. So ku iai o, pe afai o oe na e te fia alu saili sau paga. E lelei lava lou fai o lau first move, move a le amataga. Afai ana e te alu atu ma sau saleni, e seleni sau tupe, e ke alu e saili sau paga. Ia e kau foi nga alu foi lau saili ma e alu tautala e teine, ia ma e fai ai. Ia, ma lua talanoa e na po atoa, e manaia ai lua po. Ai lo le mea na faatoa e oso atu ai la uma mai o le tatou pese mulimuli lea. Faafetai lava le tafafao mai foi le tatou fale kalapu, ae e oso loa, e feso. E alu atu pau lava lau tala fai mai teine, toku ia i o. Ia, ona ua iloa lelei a le teine, na ala e le pipii atu ia ia i le po atoa, ona e te musu e faatau sana drinks. A le mea na tatou, afai na te naunau se teine, kau mai pipii loa i ai i le amataga. Ia, a laku e faapea mai le teine leai, o lea e faatali ana uo. E koe sau, ia fai vai atu si, koe alu le isi. Ko sole, ua maua le grandson le toeaina, na o le ananafi i Sydney. Susu alofa atu ia Bryony ma Miriam. Oi, faafetai lava le mafuta mai vaega. Congratulations Fata, lena, ua maua lana grandson. Uhuhu! Leva sole, ua maua le grandson. Ia, na sa taumafai lava tamaiti latou ia. Ia, foi ia. Ia, masalo e kele granddaughter sa le susuga lea ia Fata. A le faatoa maua sana grandson. Ia, very proud grandfather. Manuia le aso ma ina fai ai, faafetai lava ma ina mafuta mai. Manuia le aso Mr. Ngau KP, faapena foi ma ina fai ai na lo mafuta mai. KP, e sa le fiku o panga. Oi le lai, e ka KP a. A so foi a fiku e se me. Oi au, oi au, oi au. Sa o le KP, a o sa fiku e se me. A, e le se. E le se me no mai kasi o ia. E le no po pe mo ai, e le mai ka kano la mai le ia ma kapuai. Ia, ko le pe se aso e, ia se aso. Ka se ia na ka mai. Se aso e mau ai se panga. O le na tonu ana na pela fa lo anti a lo ka. Ia ma lo anti foi, e ka kalo alo anti i le paku. Ia kalo foi au i le paku. Ka foi ka kalo a maua. Whanongo fa mai lo anti. Au mai! Au mai e se kasi! Au mai e se kasi e! Faasino mai! Faasino mai po ai! Au ori, ia, e wharonga koa la e whaavau mai le potu. Ia, la e whaavau mai, ranga la leo kele foi la, wau kalo la kou ia, o le wau kalo ia. Au mai sesi, sesi! Au mamani mai o lima! E pese la matou mai wana mafuta mai, faafetai lava i mai na fai ai, faapena foi ma Elnison Hole, ma Fata, ia, Fata, le pese lea ta atu ma oe, na ua maua lou grandson, oka o kai sui fo, ia, ese foi la mono le mea, a. America, I love Samoa. Sili lava le Samoa, America, sili lava le Samoa, Peritania, sili lava le Samoa, Peritania, sili lava le Samoa, sili lava le Samoa, America, sili lava le Samoa, Peritania, sili lava le Samoa. Na o se faamalie lava le susuga lea Faipau ia Koko na o faafiafia atu pea mo i tatou i le taimi. A faatalofa atu le susuga lea Sam Samuel mai malo uso e fia momoli atu alofaga mo si ou mo si ou SDA Youth i Tuanai, Samoa. Lea e tapena mo le matou concert nanei. Alofa atu, faafetai lava Sam Samuel mafuta mai. E pea foi Amesio Manutoifo, manuia galuega o le uso, manuia galuega uso. Faafetai lava Amesio. Ia pena foi tamaitai o Maina Fai Ai, manuia le aso. Mr. Amo, ia ma tamaitai o Sepa Peter le moni na mai siva aku, siva aku, siva mai. Na, latou na mafuta mai siva aku, ia e Sepa Peter le moni. Ia ma Sam, e pena ai foi Amesio, tamaitai o Ben K. Faye, Tafi le Fale, Tommy Miller. Ia, pena foi ma le vaega na iai ia Enelise, na whaka, congratulations Fata. Na ua mua lana grandson. Oka, oka, le fiafia. Na ua Fata, Fata na pea nei Australia. Na na tu e whaawheroai le whanau mai a lana grandson. Na, malo lava Fata, malo lava, e na, malo lava, oka, oka, le fiafia o Fata ina ua mua lana grandson. Weni Malaisa-ili, ia pena foi le susuga Sagafili and Leo Tafailolo Matauama, Elysian Holland, ma King Shadow Tui Malatu, Fata To'o, ia ma le susuga Minuta Lotonuu, ia ma Galo Iola, ui, te maita'i, le faletua, le afioga ia Galo Iola, mo iwa tau uma a Lyon, na ua mafuta mai i le tatou pinati, keke poa i nā iotou. O ko le kalimana nei o keke poa a pinati. Uhu! Mo peanga pe tu i manu le ua, a, ke pi, ko tau atu whaatau me sikaki ke poa. Ia ka peta vaai, pena foi i mai latou mana, afioga i le Ulualii, Luisa Fuimaono, ai, uta, alofa lau afioga, malo soifua ta. Na, latou uma lava na. Faafetai lava le mafuta mai latou uma lava na e pei ona e faafofoga mai ai. Na o lava tuso faafetai lava. Iloa lava outou, ala iloa lava outou outou mafuta mai le aso ma le aso. Ala and Mapu Sope Tauanuu, ia ma le susuga na pei o le susuga na ia Epa na fai mai, "Hi Sam, it's Johnny from Epa." Faafetai mafuta mai. Na, le susuga na ia Epa na fai mai, "Hi Sam." Na, o tulaga na i, a, le tulaga lea i ai. O le tulaga lea i tau atu foi laugatoni ia, laugatoni ia tamaiti age i aoga. A, ia, a, ia, oka oka se aoga, a. Tusa o le year 9 ia po o le form 3 la ma le i le aoga lea James Cook. Oka oka e, pe kiki lava 10 form year 9 latou. Ia, a, le, le, ia, toatele tele vasega le year 9. Pa foi ma le year 10. A. Ia, ae tata pai atu ia o aku ma tamaiti foi le maua latou faailoga, ia kua nofo i le pito i luma, pito i luma e nofo ai latou. Ia o le vaega uma lea e leai se faailoga, ia mai latou nofo i le pito i tua uma, oka ke toatele. A, na o le vaega la i maua faailoga e lau mai latou suafa, ia o atu le i luma. A, ia pei o se tulaga lena e luitau ai foi tatou i lenei tausaga, e tamaiti uma sa nofo i tua, o se lesona. A, e le o se prize giving lea mo i latou na e maua faailoga, o se prize giving lea mo i tatou le nofo i tua. Ina ia tatou vaavaai atu i tamaiti la ua maua latou faailoga pea. Tausaga lea la sau nei, o le a ou nofo lava i le pito i luma. A, aua e le manaia le mea o le nofo mai, o isi tamaiti nofo mai luma, pe a ma le toa pe 50 tamaiti lea ua atu i luma o latou na e maua latou faailoga, ia ae nofo i tua le pe a ma le 400 lea e nofo atu i tua. A, ia pe se mea penā po o le, pe se mea o le 300 lea e nofo atu i tua. Ia la e nofo mai luma o le toa 50 latou na e maua latou faailoga. A, ia, o le tulaga lena se luitau, o mea ia o lagatonu ia au a ia, e aoga mo le tamaitiiti lea e leai se faailoga o maua. Ia tilotilo atu i le tamaitiiti la ua maua lana faailoga, e pea, maua lau faailoga i le tausaga lea. Ou te manao e aumai ou matua, ia lau kisaofai mai le pito i luma o ma faaula au. Ia na uma loa lea o tufaga faailoga, ia tufa i ula uma tamaiti la, ua leai se matua e leai ni latou leai ni latou ula, a, e faaula ai latou fanau. Pe kasi e lau certificate, pe lua. Pau lava le mea o le certificate. Faapea ona avane oe, ia, ma tau ona e matua e mitamita i si ou alo na ua maua lana certificate, ia, ona o le toatele le aoga, o kau se aoga. Pei ona fai atu pe a ma le 300 ma tupu le nofo i tua, ia pe a ma le 50 tamaiti la e maua latou faailoga i luma. E le year 9 lava ia lea. A. O se luitau la mo i latou uma ia i tua. Ia, masalo foi ia taumafai e tatou maua ni tatou faailoga i le tausaga fou. A, Ae le o mo i latou la e maua latou faailoga. Taumafai tatou ia i tua e leai ni faailoga ina ia maua tatou faailoga i tausaga fou. Na, tulaga la e i ai. Faamalo atu i nai matua, e leaga foi lea ua uma i le tausaga mulimuli nei, ia o le aso mulimuli foi nei, toatele o aoga, ia ona tapuni loa lea, ia aua malologa Kerisimasi ma le tausaga fou. Malo lava nai matua i le pulea o tamaiti i le aoga. Ia faamalo foi nai tamaiti, ia e taumafai lava, e le faapea lava o se e faapea lava o se ta ma se lavea, e taumafai lava ia e avatu ngā. Ia toatele a o Inikia, o Saina, o Palagi, ia fai nai tamaiti Samoa ia taumafai atu i ai. Ia la lava ma papoto foi tamaiti Inikia latou. Ia na, e pau le mea, ia, o le mea lava ua maua. Ia o tatou na a leai foi se mea fiafia, pau le mea o le luitau, tausaga fou. Matua luitau lava le vaega leai na faailoga. A le kepi. Ia o ia Samoa nei ia ma se faailoga e tasi na maua. Ma le ke gopo ai tua lava. E aku a se o ma se o ka ma se o ki ngā lau ke sa fai mea i tua. A le paki ama le po lau kama. Le paki a, o le pese foi ia usu pese Samoa. Ma le paki a, ma le po, paki po. Ia nā ia paki ama le po ia. La isi mea sa e fai. Ma le paki ama le po ma le pilima. Pilima i tua. Le ma se kala e fai ma le pilima maka maka i ka mai kina koe. A vela ko fai longa fa ula la ko. Ia le fai mai fai ama ia usu mai ka ko pese lea. Ia ma ko pepese. Ia ia ko ka mai ki o o ka mai ki a mai la ko fai longa ma ko pepese ako ma. Ma paki ako ma po ako mo. Ia ma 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 fai mai ia. E uma longa usu ma ko pese mai. Filemu, au mai koe pisa ka mai ki lunga. Filemu, pilima. Ia ma ko pilima foi la ia lea. Ma ko pilima ma ma ko ma ko ma ko lima ma ko muku. O ia ko ko lima ko muku ya. E ko ma ko lima ma ko muku e ka pongi ma ko muku. Mo ia ia mo. A tala patu la mo ma tau mila a ke pi e ko fia ko e a fa ku ia tau mila ni se me a mai a. Tau mila nei ma se mea la mai kasi. O le mo ke asi po lua le fai ka ko kala. Fai fe fe ni usu ka mai ngai nei ma se ka. Oi fe fe ko tia su lua fe fe. E usu tau mila tia su la mai lua. O ka ka e se mele ma fo fo ke pi. O le ma ko a fo la la schedule tatou ala leo. O ko fai ia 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 pe ia o ia ma le a. Fe fe. Tau fa se se antu ma lo se fua manu e pa. Bena fu ma Tommy Mila ia ma se se ma lo Mr. ma lo ke pi. Tell me nei. Ia la ko ka se se la foi mai. No misi tatou tala. O ka tau no le fo ka tau nei ma tatou news. O la o atu le ta atu tatou news ia ia foi mai lo la ia lea. Ia a le la lo ka ko ko pese le mo tatou mai ma mai. A foi mai ia wina atu lo tatou news ma na na ia na mai tatou atu pe. O Samoa. Tatou mai mai la mafuta mai ia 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 vai mana ia ia fa to e le New Holland Luisa Fuimaono IU epa. Pena foi mafata ia ka peto va ai Brian Wiley ngalo ngalo iola ia pe pena foi sama Philly ia King Shadow Veli ma Laisa Ili fa to Tommy Malanga Tom Tami Tami lo Malanga ia pena foi ma Sam Samuel ia le pesele mo to uma la vale ma sepa Peter Lamoni ia pena foi ala mapu sope tawanu ia mai la to uma la vale mafuta mai e foi fans o salai ia ma Tommy Mila se sina atu ma pesela mo tau foi mai ia wina to lo tatou news ma le tatou tino pe o Samoa. E i motu i le tau mo sue nei masiasi i le ile mawhai tauia te so ia fia i ngā sele lalolagi a mea i loi mata i le tani o le ona e o au mesia o Maria lena le susuga lena ia Faipau Iakopo na ua faafiafia atu pea mo tatou nei taimi ina ua tulai mai tatou taimi ua 20 minute a itula 12 ae pei ona ou faamalulu atu leaga lea faatoa taunuu mai lava tatou news mai Samoa. Ia lea ua manatu ai loa o la tulai mai tatou news mai Samoa. Aua, aua lava lava ne i suia le gila o lau lau. Afai na faafofoga mai, tuu uma mea uma na ia oe i le taimi nei, ia ae mafuta mai, e le umi a tatou news, mafuta mai po o le a se tatou po o le a ni news o lo o tupu i le tatou atunuu. Ae manatua la, vage sau api i lalo, ma sau peni, se i tusi muamua i lalo tatou numera ma telefoni ia, a nai a tatou kamupani ia o lo o lagolagomalosi tatou news mai Samoa. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa i le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua tatou tala fou mai Samoa lauala lea o Samoa Radio Talaave, ua auina atu ona faaaloaloga a le Fale Talimalo, Sue Accommodation i Fugalei, Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Soa Accommodation ina ia ono agavaa ai mo a latou special rates o lenei masina. Te maua sau vave toe faatinoina lau failautu faamoni Samoa, manatua le Western Union mo le faatinoina o manaoga. I Niu Sila te maua le Western Union i so o se lala o le New Zealand Post, ma le Kiwi Bank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia ma le 20 latou o lau po mo Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea o le call number Samoa o le 685 2861, 685 2861, pe asiasi latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa toe faigofie. Ia, na, le sina o tala kamani pese sia lea o lagolago malosi le auina mai o tatou nusi ma le tatou atunuu fele Samoa. Taimi nei, ia usi mai faafofoga Samoa, o lea o latou auina mai tatou nusi ia ma le tatou atunuu. Matua, matua o tatou nusi na, pei ona faafofoga mai, le fofoga mai faletua lea, ia mai na Pali Vai, o le sui o le tatou Samoa TV Talalasi, ma le tatou Samoa Rita Lave, i so tatou atunuu pele o Samoa. Faatalofa atu i le maimoa faafofoga a le tatou atunuu i luga o le alaata o TV Talalasi ma le Leitio Talaave i le taeao lenei o le Aso Faraile. Alo mai ai tala mai Samoa nei aua foi le aso. O lo o teena le Matagaluega o le Soifua Maloloina le ripoti e faapea ua i ai tagata ua maliliu ona o le dengue fever, peitai o puipuiga e mafai ai ona foia le ogaoga o le faamai. O lo o faaauau pea le faamalosi mai o fautuaga a le Matagaluega ina ia tautuana ona faamama ma aveese nofoaga e tau tuufua ai namu. O le mafuaaga lea o le faatuputupulaia o le pipisi ai o lea faamai. A o faaauau pea la fautuaga a le Matagaluega, ua faailoa mai o le alaalafaga o le auvaa o lo o maualuga le numera o i latou e maua le dengue fever i le atunuu. Sa asia le afioaga i se mafuaaga ua ala ai ona maualuga le numera o tagata le auvaa e maua i le faamai, ma sa taua o se lua tele ua eliina i le afioaga ma lafoai ai lapisi, peitai e le o tanuina, ma o se nofoaga o lo o tau tuufua ai namu. Ua vaaia ai le faaali ai o manatu o le Malo, aemaise lava le Matagaluega o le Soifua Maloloina i lea tulaga, ona o lea ua tele fautuaga e tuuina mai, ua lava le taumafai e puipui le atunuu peitai e le o usitaia ia tulaga. Ua talosaga nei la le Matagaluega i le afioaga o le Auvaa ina ia faia se faiga i le nofoaga lea, ona o le mafuaaga lea o le faafitauli. E mai le 390 o i latou ua aafia i le faamai o le dengue fever i le taimi nei, o le toatele o lea numera o le afioaga o le Auvaa. Sa talanoa atu se matai ma le afioaga o le Auvaa ina ia faaalia, e moni, ua maea ona tuuina atu le faaaliga mai le Matagaluega, atoa ai ma le fautuaga i le tulaga ogaoga o le faia ai o lea nofoaga e lafoai ai lapisi latalata ane i maota ma laoa. E tusa ai ma faamaumauga a le Matagaluega e ono aiga mai le afioaga o le Auvaa ua faamaonia ua maua le dengue fever. O se alo o le atunuu ua ia mauaina le faailoga taualoa mai le Tupu Tamaitai o Peretania ua taua o Taitai Talavou po o le Queen's Young Leaders Award. Ua mafua lea ona o lana galuega fita i le taumafaiga e suia olaga o nisi. O Petronila Molioo Matailiga ua aofia i le 240 o talavou ua maua lea faailoga taualoa mai le Tupu Tamaitai o Peretania. O i latou ia o e na taumafai e faia ni suiga i olaga o isi mai totonu o le 52 Malo o le Taupulega. O le galuega a Petronila o le taumafai lea ia maua avanoa lelei mo talavou e leai ni galuega, ina ia mafai ona fai galuega ma tausi o latou aiga, e ala lea i le toe faaolaola mai o le gaosia o meataulima. O le tamaitai o Petronila o se alo e faasino i le afioga ia Fonoti Molioo Pio Teofilo ma le faletua ia Ana Rosa Ale Molioo. Ua faaipoipo atu i le alii o Fatu Matailiga, ma o se ua faatuina sana pisinisi i totonu o le faletalimalo o le Tanoa Tusitala, e ala i le faamatagofieina o foliga ma le fofo, ma sa faaoo mai aoaoga sa feagai ai i Fiti i nai tausaga ua mavae atu. I nisi o tala, o le faatupulaia o le numera o i latou e le faigaluega o se tulaga lea o lo o fai ma popolega o le Malo ona o le tapunia ai foi o le kamupani o le Yazaki Samoa i tausaga ua mavae atu. Council e le Aliki Investments, ma o se tulaga o lo o vaavaalua ai ia faalapotopotoga ma kamupani ina ia mafai ona maua ni avanoa faigaluega. E ui la ua maea atu le isi galuega faigata, ae ua toe tuufaatasia foi le isi fonotaga a ia faalapotopotoga ina ia saili pea ni auala e tuuitiitia ai le aofai o tagata Samoa e leai ni galuega. E 252 afioaga na auai i le tauvaga o le faamatagofieina o aai i totonu o le atunuu, o se polokalame sa taulamua ai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai. O ananafi, sa fai ai le tufatufaga faailoga mo afioaga ua lautogia. O lea tauvaga e fa vaega sa vaevaeina i ai, e aofia ai le tauvaga afioaga mai Salafai, tauvaga afioaga i Upolu nei, tauvaga mo nuu mavae i Upolu ma Savaii, o nofoaga e le o ni nuu mavae, faapea lotoa Ekalesia. O afioaga ua lautogia na maua mai lea i le maea ai o se asiasiga i afioaga e 252, faapea Ekalesia sa auai i le polokalame. O le auga o le faia pea e le Malo o lenei polokalame, ia tautuana ai tagata uma le tumamā, faapea le faamatagofieina o nuu ma afioaga mo le soifua maloloina o aiga faapea nuu. Ua ono tausaga talu ona amata lenei polokalame, na faaalia i nisi o afioaga o galuega nei a sui tamaitai o nuu faapea pulenuu e tauatai ma lagalaga aemaise le faamanatu i tagata uma. O le faaiuga, ua sola ai Apolimatai ma le siampini o le tauvaga a Upolu, ae suipi le afioaga o Vaisaulu i le tauvaga mo le motu tele i Salafai. Ma le tala mulimuli mai taaloga, o lea ua lima pine auro Samoa ua maua mai taaloga laiti a le Pasefika o lo o faagasolo ai i le taimi nei i Vanuatu i le vaega o le siisii ua mea mamafa. E tolu pine auro na maua e Nevo Vaipava Ioane, lea sa tausinio i le vaega o le 69 kilokalama le mamafa. O pine auro e tolu na maua mai i le sii malele a le alii, faapea ai le tuufaatasiga o Togi. E ia maua foi le faailoga o le mamafa maualuga na oo i ai lana sii i le 130 kilokalama i le sii malele. O Donald Peloge sa tauā i le vaega o le 85 kilokalama le mamafa, ma ia maua ai pine auro e lua i lana sii malele i le 180 kilokalama ma le aofaiga i le tuufaatasiga o Togi. Sa ia maua foi le pine siliva i lana sii 140 kilokalama i le sii malele. O se ripoti lena na maua i le taeao ananafi, peitai e oo mai i le afiafi ananafi, ua toe maua foi isi pine a alo o le atunuu i le faagatama lava o le siisii ua mea mamafa. E ala mai lea i le tamaitai o Feagaiga Stowers, Siaosi Leuo ma le Silafia Pule. O Feagaiga Stowers sa tausinio i le vaega o le 90 kilo le mamafa ma manumalo ai pine auro e tolu i le vaega o le snatch, clean and jerk ma le aofaiga o Togi. O le tamaitai o le Silafia Pule e tolu ana apa memea na maua i le vaega o le 90 kilokalama le mamafa. O Siaosi Leuo e tolu pine siliva na ia maua mo le vaega o alii i le 94 kilokalama le mamafa i le sii malele ma le sii mamalōlō. Lea la ua valu ai nei pine auro a le au o le atunuu i le au siisii a alo ma fanau o lo o auai i taaloga ia i Vanuatu, taaloga laiti a le Pasefika e pei ona faagasolo ai nei. Tala ia le Aso Faraile, ia ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona maua atu ma le tatou atunuu i Samoa nei, auā lau maimoa faafofoga i luga o le TV Talalasi ma le Leitio Talaave. Maua sona faaopoopoga i le taeao fou muamua ae mo le aso manuia galuega o le a feagai ai. Soifua ia. Ui, talofa e, ia na, na sa faafofoga mai. Na sa faafofoga mai tatou news na mai le faletua na mai na pali vai suina o le tatou Samoa TV Talalasi ma le tatou Samoa Radio Talaave i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia afai na sa misi atu ai tatou news la, ia o le atu auina atu se taimi o luma lava ia po o le ta o le tasi lua, po o le ta le lua. Na la auina atu ai tatou news na pe afai na misi atu ai tatou news. Manaia tatou news na. E na ua tau mai ai, ia faailoa mai ai le afioaga na o le Auvaa e na pito sili lava ona maua le Thank you fever. Ia ona o le tulaga na o le lafo o latou lapisi i se vanu tele lava ia ma kele atu ai le namu ia sau ma le timu ma atili ai le namu o kaukae. Ina la ina la le mafua mai tele o lapisi e lafo. Kae e na toatele latou na o le afioaga na o le Auvaa o lo o maua le thank you fever ona le lafo o lapisi. Ia faapena foi le toatele o i tatou na ua maua i tatou pine auro, tatou atunuu. Lelei tele taumafai o na tamaiti. Lelei tele taumafai tautau ai le tatou atunuu i na i Vanuatu. Taaloga laiti ai ka ku Pasefika lava ia tatou. Na foi e faaaoga ai. Ua teitei lava oo atu ai foi i Vanuatu latou. E nofonofo lava ke ua oo i Vanuatu. Faasolosolo mai te ua oo mai Niu Sila, e oo atu i Ausetalia, oo atu i Amerika. Fai ai loa ma le toalua. Maua ai loa ma le teine i ina. Te i lava lea ua faaipoipo ai ma le teine Ausetalia. Te ia lea ua nofo ai loa i Ausetalia. Na amata mai lava i le tulaga lena o le siisii. Tele latou na ua siisii na outou vaai ai na ua faaipoipo atu i teine Niu Sila. Le gata i lea o teine Ausetalia ma teine Vanuatu. Le makele mo sii Samoa le ma se mea le ma alu ai. O le alu ai, manako o i Savaii ma ke sii ai. Ia ma koe o i Mangogo, ma koe o i Apolima. Ia ma koe o i Kukuila, ma koe siisii ai ngā. Ke le i oo asa o sii i Papua New Guinea lakou ia ma Hawaii. Ia ma Vanuatu. A le alu koe ngā sii ngā sii ai. O le sinach. O le sinach ngā e sii foi lele, e sii foi lele malele. A le sii ai luga alu sao ai luga. Leai ma se mea e le malolo. Alu ako ai luga la sii. Sii aku a, sii a, sii a kau luga. Le faitauga o le AFK 280 kai sa fua e talia so se laisene o le AFK mafai foi ona toe ino sa i se tautala feagai. Mafai ona faatalanoa se isi o safo, mafai foi ona faatalanoa ni cashback option faapena foi le referral fee. Le AFK 280 kai sa fua telefoni o le 0927 87 24 269 87 24. Pe asiasi latou Facebook page le Alpha Gas mo faapitoa o vaiaso taitasi. O le ausiva mataina le Aunafavae Dance Group o tamaitai ua maea ona laei i le malu o tamaitai Samoa moni. E mafai e le Aunafavae ona faatalanoaina se taugafatia mo le faafiafiaina o lau valaaulia i faamoemoe pei o aso soifua, faaipoipoga, social events mo aiga, community groups po o ekalesia. Aua loa e te faatuai ae faafesootai mai loa matou i le matou Facebook page, Aunafavae Dance Group, pe faafesootai i le telefoni 027 739 5495, 027 739 5495 mo le faatalanoaina o lou faamoemoe. The New Age Cars, The New Age Cars, faamama avega mo oe ma le faatupeina o lou sa, aiaiga faapitoa. New Age Car, le fale taavale o le talutalu fou, le latou tuatosi o le 209 Great South Road na e outou, ma le latou telefoni vili fua lea o le 0800 276 100, 0800 276 100, e pe asiasi le latou Facebook page, le New Age Cars, mo faapitoa vaiaso taitasi. Matala i 7 aso vaiaso, mai le aso Gafua seia paia le Aso Toonai, mai le 7:30 i le taeao seia paia le 6 i le taeao, mai le aso Gafua i le Aso Toonai. A o le Aso Sa, e tatala i le 11 i le taeao seia paia le 3 i le afiafi. Manatua loa, le New Age Cars, 209 Great South Road i Otahuhu. Telefoni, 0800 276 100, 0800 276 100. Le Pacific Fresh po o le faleoloa pula ua silafia ai e le mamalu o le atunuu, 423 Roscommon Road, Glendon, Manurewa. Tele oloa faamama avega mo oe mo lou aiga. Afio mai loa ma tala mai aao, aua ne i e misia latou faapitoa i vaiaso taitasi. Faafesootai ane le tamaitai pule ia Jazz, numera telefoni 09 269 6105, po o le 021 400 510. Le Pacific Fresh. Le Pakistan Post Skill e te maofa i so o se mamalu e fai o latou mamaluina ai maa faamanatu mo maliu. E mafai foi ona e susu mai ma sau lava ata, po o le a foi le taina e te finagalo i ai. O lo o i ai latou aufaigaluega lafoga fiafia e fesoasoani mo oe i lou manaoga. Le Pakistan Power Skill Limited, faafesootai le Afioga i le Alii Pule ia Peter Gibson, e foi le tamaitai ia Lisa Suasua i le latou lala i outou. Mo nisi o matalaga, numera telefoni o le 09 63 63 300, 09 63 63 300, ia po o le latou telefoni vilifua lea o le 0800 73 433, 0800 73 433, e pe te sui ifo le latou lala na i ina i le 345 Great South Road i outou. O nisi la o tatou kamupani pisinisi na o lo o faasalalauina i luga o le tatou alaleo, e momoli atu ai le faafetai lava nai tatou kamupani. Afai nei te faafofoga mai, afai nei tausaili susa, manatua le APRA, le Alpha, le Alpha Cars na, e pei ona faafofoga mai i le latou address, faapena foi auna faapae, ausiva na e lo o fia taufai nai te mea ausiva e faafiafia i lou falepoga, i lou aso fanau, e po o le a lava social ia fai, manatua lea ua latalata tatou i le Kerisimasi, e tatau ona tatou manaomia lava ia le au faafiafia foi lele ina ia tosina mai ai le toatele. tele o tagata foi le maimoa i lau show po o le a lava lau mea la e fai i le social e maua ai sau tupe i lenei Kilisimasi. Manatua le tatou ono faapae tau taugofie. Faapena foi le tatou New Age Car, maua sau taavale fou. Ia Pacific Fresh le i le tatou i le Roscommon Road, aua foi taumafa sa manuia o tatou Kilisimasi. Ia ma le tatou Parkinson Pausikio, ia lena o le tatou falemaa lena, toe pau lava lena o le tatou mea e tatau ona fai i nai o tatou aiga ma nai o tatou uo ma nai o tatou paaga. O lea la, lea ua maliliu latou, toe pau lava lena le mea e tatau ona tatou faia ia latou, ia ona o ai lea o latou. O loa la i le tuu, ia ma e alu e te asiasi ai. Ana foi ni ou grandchildren, ia foi la great great grandchildren, ai loto grandfather, lako auntie, lako mommy, lako daddy, lako brother, lako sister. Mea uma lava na te e ala ia ona fai tatou maa. Manatua, le Parkinson Pausikio, mo sau maa se ua pele ia te oe. Tele nei, taina atu nei pese mo tau uma lava. Thank you. Na o se faamaaliga atu mai tai na Emi Toala e tele o pese na fai mai ia ua gata lou taumafai ia aua tatou te fai. Aua ne follow i, aua ne tatou follow e na pese. Ia faatalofa atu le afioga ia Pasi Tupuola, Pascal Faagani mafuta mai se fua tama tuai o tatou Manu Samoa. Pena foi tamaitai o Regina Pell Leutele. Ia pena foi Souvenir To'uli Elnisa Hole. O ke pila laega si'i iga faguvai a le au siisii. O ka o ka ia na tulaga nai a. E na e pei ona i ai le au siisii na o lo o tautau ai le tatou atunuu o Samoa. Manaia tele na, afai na e te mafuta mai Samoa ae leai sau mea o faia. Taumafai e fai se mea foi lele. Fai se mea ke'i lava. Fai se mea. Taumafaiga e to be somebody. Na, taumafaiga pe e mafai ona ou faia le mea le la. E mafai ona ou siisii, e mafai ona ou fusu, e mafai ona ou fai lau maumaga, e mafai ona ou alu e le a nisi mea e mafai ona ou alu fagota, e mafai ona fai lau koga ava, e mafai ona fai lau koga fa'i. A, mea uma na e tau faapea, o mea uma na e auala mai ai manuia. E te le iloa pe alu faatau lau fa'i i Apia, ia, tele au tupe e maua ai, faatau au kalo. Ia, po o le tulaga lea ou te talanoa atu ai i le siisii, e te le iloa lava, siisii lea e tele ina e sau ai fafo, ia ma e sau ai, ia ma e mafuta atu ai i se palagi, teine palagi po o se teine Saina, ia po o se teine Samoa foi, po o se teine Initia, po o se teine Filipino. Leva kele ngo siisii o kele mita se kenge a papenga. Leva kele ngo siisii, ngo siisii e Samoa le ima se mea. Ia leaga o ia e leaga e o na vale mea e le faapea la siisii pe ona e le tautala ai la ia lea. E siisii mai tautala. E faapea la e alu a siisii mai o ma siisii a. E le se isi e ke aua la ku teine ia oe se vane faafofoga le tatou. E ke siisii. Ia mana e tautala ai lea le teine. Taufatia Faasalafa i Lupo, ia lena tasi lea o tamaitai. Fai matau pou o le matou aoga i nai Malisi, ia pena foi ma St. Joseph. Le tamaitai, ia Faasalafa ai Lupo, lalo mafuta mai nai Ausetalia. E o vaega lava ia ia e mako sister ia i o Samoa. Sis. Ia, ia, matou laiti, ese le, o le, ese le ava ia, ia wa o latou ai e feitau luga foi, feitau pou. Aoga teu mai nei kengi so. Ai, so le au lelei. Mai mapanga se kingi ya solo. Ia nei mai mapanga ia langa la teine. Teine. Talofa atu i le afioga na ia la kama Faasalafa. Mapanga se kingi ya. O le kingi. Ma Faasalafa la na ia o latou a lea te faia lakou ma Dominic. O fea ai Dominic i Malisi ma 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 tai na Fuimaono. A Fuimaono la i Samoa e Fuimaono te tuina. O latou na lau te faia mea na o matou a taualuga. Ese lelei, a le popoko fe le aoga. Very smart ngika. Lele ua faaauau atu lava i Ausetalia le smart matou. Talofa atu a Faasalafa. Tai lava le mafuta mai Faasalafa. Ia mai latou uma lava na, ia na tulaga le talanoa atu ai. Afai na te fai mo se taleni, e pei ona i ai le tatou ausiisii na o tautau ai le tatou atunuu o Samoa i nai Vanuatu. A o le mea ia, na, e pei lava o le pese lea e ta atu, aua ne i gata lou taumafai, taumafai, taumafai pea ma e taumafai pea. Ia taumamila le mafuta isi mai na e you have kama ke pi se. Talofa atu ia Taumimila na o Esther Sua, ia ma le vaega lea i Mission Holland, ia ma le vaega uma lava na o lo o mafuta mai. Ia pena foi ia ia le asiosio faasisina Lole Usoalii Hiki. Fai suafa matai o tamaitai o Lole Usoalii Hiki. Tasi o tamaitai pese lauloa tatou atunuu. Te mola koe ka sua fai pese o tamaitai lea. O fai lona suafa, o se suafa. Le asiosio faasisina Lole Usoalii Hiki. Na ua tamaitai o Lole lauloa o ia le pese lea. A lea pese foi le oso ai le masina. Le masina ina oso mai a. Pena foi Ana Rosa, ui, le afioga ia Ana Rosa. A le Mulipola, Mulipola Ana Rosa, muli o le mafuta mai ia le pule na, ia po le sui pule na o le tatou Western Union mo tupe lafo i Samoa. Na tua whai mai, e na le number one currency lava ia i nei lava i Niu Sila. Number one currency e te maua ai le tatou Western Union, ia ma le post office, pena foi ma le tatou ma le Kiwi Bank. Lafo ai lau tupe i Samoa i le tatou Western Union. Ia o tatou lala i Samoa. Tupe mai i le afioga i le pule, e po le sui pule foi o le tatou Western Union. Kiki a ako o le 30 o tatou lala i Samoa i le tatou Western Union. A whai te mafuta mai ana te fuafua lafo lau tupe i Samoa. E matua faigofie a mea uma. E le tau sau le toeaina ma le logomatua e pia, pe tau alu foi o i Salelologa po o fea. E alu atu lava i luma tala mai lana tupe i luma o le faleoloa i luma tonu lava. Tau sefe ai foi na tupe e totogi ai le taxi, totogi ai le pasese o le pasi. Alu atu lava tala mai, tala mai ai ina, totogi uma ai ma le aitalafu na sa fai i le faleoloa na. Uma ia i na taimi ana. E totogi uma ai le aitalafu. Totogi uma le aitalafu na e 300. Ia na o le aitalafu e leai se mea. Ua la sa faaaoga le aitalafu na e fai ai latou taumafa i lea vaiaso atoa ma le isi vaiaso. Na la e toe totogi uma i ina, ia ae toe amata loa le isi aitalafu. E toe amata foi le isi latou aitalafu. E totogi foi le isi 3 vaiaso. Le isi vaega le mafuta atu i nei. Ia na tulaga tonu lava na e leai se mea te pole fua. E pese la matou uma lava le mafuta ai. Ia, o si mea oka, o si mea kumu, o si mea silo uma, si mea vave. E uso la mai toe 10 minute ale tulai 11. Ona o la tele mai tatou news ma le susuga la, ia, Seiuli. Uma lao. Thank you. Ia tatou afioga sui feiloai avanoa o lo o faafiafia le tatou atunuu i lou tulai mai taimi toe 7 minute o le ta lea o le itula e 1 talo tasi ona faafofoga mai lea tatou news na ma le susuga lea ia Seiuli Malau. Ae toe faatalofa atu i le vaega lea o mafuta mai i luga o i le tatou alaleo. Faafetai lava le mafuta mai e latou uma lava ia lea o latou lau atu latou suafa ia ona ta atu ai lea o tatou lea o tatou fa ale e le mea le fia ka atu ma outou outou uma lava e mafuta mai e la e uma loa ona ta atu le tatou pese lea e uma loa ona lau atu suafa. Faafetai lava ia te outou le mafuta mai lea lisi lea o i latou e mautinoa lava le mafuta mai taimi nei. I le aotuga mala malae MLST Lili Maiava Sepa Peter Lamoni Evantika Morris Tommy Miller Sagafili and Leu Tafale Lolo Matauama Elenise Holland pena foi maina fai ai Ben K Faye Tafile Fale Sofai Iosefatu Lien Charlie Schuster Tifa Moina Tali Au Mari Pau Io Kapeta ma ai Sam Samuel ia ma le afioga na ia Galo Iola Moira Tauma Alion Suvania Touli ia Hiku Pai ia faapena foi ma Faresa Sila Siatu Setufua Muavae Auseuga JFTK ia Philip Tuna Fido e Sero Faangi e Sawa Susana Ofisa Rejoice Thomas Ana Samoa Tafaovale ia Matala Shane ia ma le afioga la lea le afioga tonu lea na fai la siosio faasina lole usoalii hiki sasi foi leo teine pese lauiloa le tatou atunuu. E sa ngafara ka kula pese leaga e faiga mida ia pese tamaitai lea oka ka se mana te pea atu pese tamaitai leo lole mo outou uma lava na o le pese lea le masina so manatu koe mai le masina ese lou fiafia oso aʻele la masina fea le masina fea le masina le tamaitai lea o fea o ia i le masina ia le gata i lea o le kele o pese ia o le po masina pena foi le pese foi lele tulai mai a se lele le taumafai tulai mai e tele faaaoga le tatou atunuu ua lele pe o le isi tagavai na si fua na o le tatou atunuu. O le pese lea lo le uso alii mai le po masina foi mai le tatou pese na ia ona auina atu lea o tatou news na mai le susuga na ia Seiu Malau. E ta atu mo outou uma lava na mafuta mai. O le tatou mafuta mai e iai ia Mata Celestino Tupuola Logo Feu Fatato'o o Sofai o se fatu le fukaku e mafuta mai foi. Le afioga lena ia o ko ai le suafa o le tamaitai lea o ko kai se suafa. Se se mai le suafa o le tamaitai lea sua pese lea lea. Ia le asiosio faasina lo le usoalii hiki. Malena o le tamaitai na lo le usoalii e pei ona lauiloa ai foi lona suafa ia le lapi ka ko le ua suafa matai nei tamaitai le suafa o kau kae se maualuga lena suafa na matai o i Samoa e le afioga lena ia le asiosio faasina lo le usoalii hiki ma le pese matagofie na fai mai oso mai ia le masina e utulai mo tatou lo le tulai tasi e sa peni na o iai sau peni o iai sau peni na peni ma se api faamolemole lava afai na te mafuta ma le taimi nei sau peni ma sau api o so lakou lava e i lau vaega tonu lava ia o lo o lagolagi malosi tatou o latou o mai lea le lagi malosi lava le tatou news lea lea. Te whakawale True Value Vehicles, le 12 42 koe sa Flow Takanini, tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani loa le tamaitai ia Kemi po o le susuga ia Ash, telefoni o le 092666 077, telefoni 092666 077, pe asiasi i latou Facebook page, True Value Vehicles mo faapitoa o vaiaso toe tasi. Ke mo sa vave toe faatinoina lafo e lau tupa moni Samoa, manatua lau Western Union mo le faatinoina o lou manaoga. I Niu Sila e te maua lau Western Union i so o se lala o le New Zealand Post, ma le Kiwi Bank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia mai 20 latou o lau Upolu ma Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea o le code number Samoa o le 685 2861, 685 2861, pe asiasi latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa toe faigofie. Te pi, whena me la koina mai ka toe time so. Sa me, o la ke i mo ati e mai ma ka le po muli. O fe ko na fo lo. La no la ko i no la i se se mo to. O ka ka le ka lo fruto, veggie, me piano grocery. O e ma ko i ma o se ko mo pio ka lo. E a ko no pio se la la ati ma ka ko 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 i po. Ma ka ko si moni. Ma ka ko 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 o se ka le ko ka lo sa mo ko ko mo pi. La awale ngana te ale tatou Full Village na Full Veggie and General Grocery numera 9 Station Road i na i o tolu mo whatau o le vaiaso. E whakatau pā, maota mo whaafianga ma tau whaonga e vaiaso taitasi. Aemaise fatasiga, mafutaga po aiga, e pei o aiga o aso soifua, ma isi aemaise special, po soega seleni mafutaga, po faalapotopotoga. Faagasolo le free entry aemaise pau o vai taumafa ia latou Festy, First Day, ma le DJ masani. Faafiafiaina o tafaoga i faaiuga vaiaso o le faaili malie le Mount Malaka Band ma le DJ mo booking. Asiasi ane i le itulau o le Facebook a le Fale Pa, fesootai le sui o le tatou pulega Susuga ia Minute Lotunuu, telefoni o le 021 023 7797 021 023 7797 ia po o le 09 265 01 47 09 265 01 47. Mai mo foi i luga o lau Samoa TV Talasi i nisi o latou toa le atuina atu ai nisi. Manatua le Paradise Spa i ina, manatua le latou Festy First Day ma le DJ masani pena foi le Malaka Band na afiaina oe le aso foi le ma le aso Toonai. Have you thought about where you'll go to for a midday snack? Or to get some munchies for your tea and shared lunch? Why not stop by at Chandu's Corner? Restaurant, takeaways and caterers. Variety of dishes and yummy choices to select from. Mention that you've seen this ad on Samoa TV Talalasi and Samoa Radio Talaavi to get a discount. Chandu's Corner, inside Food Court, 15 Mason Avenue, Otahuhu. Phone 09 276 8077, 276 8077. Chandu's Corner. You don't know what to get for lunch? Why not stop by at Wordsworth Takeaways? Island food at its best. Try their butter chicken, or rotis, or taro and coconut cream, or their rice dishes. Mmm, highly recommended. Only at Wordsworth Takeaways. 157B Wordsworth Road, Manurewa. Phone number 09 269 4040, 269 4040. Wordsworth Takeaways. Le fale taavale o le Venus Motors, 14 Great South Road, Papatoetoe, mafai ona fesoasoani mo oe i le faatupeina o tou sa fou. Tele taavale e te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesootai nei loa le Venus Motors, telefoni tulisua 0508 099 055, 0508 099 055, pe fesootai i le 021 991 827, 021 991 827. Asiasi ane le latou Facebook page, Venus Motors, mo faasatoa o vaiaso taitasi. Na o le sina toro kamupani pisinisi na lo o lagolago malosi le tatou Niu Sila mai le susuga lea ia Seiulu Malau. Faatalofa atu ia le Afioga ia Tupuola Pasikale, faaaoga lena mafuta mai, tai lava le mafuta mai, malo uso, na foi Luisa Fuimaono, hai Savali, ia pena foi Cecilia, hai Sis Luisa, Sili Alesana, na olo mai mo mai, pena foi Lafaele Vaifale, e tamaitai ia Liu Asitia, Liu Asiata Peniamina, talofa atu Liu Asiata Peniamina, alofa e tau, mau me mafuta mai alofa, mafuta mai na ia Opo, Opo Poasau, pena foi Jerry Fale Matua Vaotuua, Sofia Iosefatu, Seki Musika Vasala Tamau, Mangaku ia Suva Lefa, mai ia Kele, mai tamaitai na o le Nise, Kepi ua moe ifo, o ia na, Sofia Iosefatu, Fata, Loma Feu, Mata Celestina, Tupuola, Fasalafa, ma le Afioga Tupuola, Pascal Faogani, Regina, Peli Leutele, ia faapena foi ma Elenise, ia Holland, nei tele tamaitai leo, oi le fai mea lana like, oi le te vai atu le fale. Pancake, le tele pancake, tafi le fale, ia le le tele na like le au mai. Al taimi nei, le o latou mai tatou news ia ma le susuga lea se ma tua whanau ina mai tatou news na ia ona o tatou fesootaiga faavaola lea o le tatou Samoa TV Talalasi ma le tatou Samoa Radio Talave ma le Radio New Zealand le fofogaina mai le susuga lea ia Seiuli Umalau ina tula mai tatou taimi ua 6 minute te ale itula e tasi. In this bulletin in Samoa from Aotearoa, New Zealand, the stories making headlines at Talofa Lava Samoa. Number of children in poverty dropping but still severe, says report. Village-based women urged to seek Samoan chiefly titles. And David Berry has questioned whether Anthony Joshua truly wanted to fight Joseph Parker. Boxing in sport. For Radio New Zealand International, this is the details in Samoan. Fatalofa atu i le vaega mulimuli o le fou i lenei vaiaso, malo le soifua manuia. O le numera tamaiti o le mativa i le Siuopola Silolo, ae faitau afa mafe o ia pea ni tulaga matautia. O le lipoti o le matituga o le mativa tamaiti Child Poverty Monitor, sa faalauteleina ananafi, sa faailoa ai e 290,000 tamaiti le mativa e oo atu i le 17 tausaga ua nonofo nei i ni aiga e tau faasoasoa tau tupe ma le 135,000 e le maua mea e masani ai. O lea lipoti o se poloketi faaletausaga faapaaga i le va o le Komisina o Tamaiti, le Faalapotopotoga Faatuatuaga a le J.R. McKenzie Trust ma le University o Otago. E latou te faaaogaina ai faamaumauga ma le University o Otago e faavae le iluga o lipoti aloaia a le Malo e aofia ai le lipoti o tupe maua a aiga a le Matagaluega o Atinae Lautele ma le lipoti o fuafuaga a aiga e leai ni tupe maua. E 1% ia le tolo o tamaiti e feola mativa i le tausaga talu ai. Faaalia le Komisina o Tamaiti le Alii Faamasino Judge Andrew Becroft o se tasi lea o le tele o le sitepu e moomia le soloia ai le mativa o tamaiti. Sa ia taua ai sa faalototeleina e le tautua faatino a le faigamalo talu ai nei fuafuaga i tamaiti mativa. Faapea ai ma le talosaga a le faigamalo o ia nei o lo o taitaia le Leipa i fesoasoani tafa'i mo aiga. Faaalia le Komesina, o lea polokalame a le Malo ua iloa ai o le amataga sili ona lelei po o le best start ma le faaopoopoga o vaiaso malōlō mo matua faigaluega e ave mo le tausiga o fanau ai le togi o le a tele ai se eseesega. O le numera o tinā ma tamaitai e umia suafa matai Samoa ua siitia A ua faaalia se tinā Samoa e i ai se tomai faapitoa i Aukilani, ua ia tapaina le tele atu o tinā e faamautu i atunuu ma afioaga i tua i Samoa ina ia faia i o latou suafa matai. O le Professor mo Suesuega a le Pasefika i le University i Aukilani, Auckland University of Technology, Tagaloa Tele Peggy Dunlop, sa ia faaalia ai e tusa ma le 10 tausaga talu ai, e na o le 5% o matai i Samoa o tinā. Ae ua ia faaalia nei, o lea fuainumera ua faaopoopo le 1%. Mai lea fuainumera e na o le silia ma le afa e faamautu i nuu ma afioaga i tua. Faaalia Professor Tagaloa Tele, o nisi o alaalafaga o lo o tumau lava ona tapu tinā mai le umi o suafa matai. Ae taua tele le salafo o le i ai o matai tinā, ae faapitoa lea pe a aumai loa i mataupu e i ai vevesi faalotoifale. Ma ia taua ai, auā tilotilo i ai Tulafono ma faatonuga ae po o puipuiga o lo o tausisia i Samoa, o le tele o nuu o lo o puea ma puipuia i pulega faamatai. O Tagaloa Tele sa saunoa i le tou aofiaga i le faamatai a Samoa po o le Samoan Transnational Faamatai Symposium, lea sa usuia i Aukilani talu ai nei, sa talanoa ai le mataupu o matai fafine po o le female matai. Ua ofoina le tautua faatino a Niu Sila i le faaopoopoina lea o le isi $15.1 miliona tālā Amerika i le motu o Tokelau, mo uaea o le initaneti e toso i lalo o le sami. O le fesoasoani sa faailoa ai le Minisita o le Va i Fafo ma Vasa Manaia Winston Peters i le aso Lua o le vaiaso nei, e mulimuli atu ai i le $10.8 miliona tālā Amerika o le vaegatupe mo le tosoina o le uaea sa saina ia Novema. Faaalia Mr Peters, o nei poloketi e lua ua taua tele i le faaleleia atili lea o avanoa lelei e maua mo Tokelau. Sa ia taua ai o folauga mai Samoa i Tokelau e matautia se lamatia, toe tuai tele e aunoa lea ma ni fuafuaga faataoto saogalemu ʻoiai sa fai ai se tauofoga a Tokelau mo tautua tau vaalele i le tausaga talu ai i le fai faatauina lea o vaalele helikopta e lua. Ia, ae sa toe faautua ina ua maea ona teena e Niu Sila lea poloketi. O Taiulu Tokelau sa feiloai i Wellington i le aso nei ma Mr Peters ma le Minisita o Tagata Pasefika Aupito Su'a William Sio mo le faailoaina o lea fesoasoani tupe. Ua talia fiafia le nofoaga o Isaraelu i Niu Sila ia se folafolaga e amanaia Ierusalema o se tauaga o le atunuu ma tapaina ai le faigamalo a Niu Sila ina ia mulimuli ai. Sa faaalia le faatonu o le Israel Institute of New Zealand, David Kamin, o lea gaoioiga ua faataga ai se avanoa mo le faigamalo fou e toe teuteuina ai nisi o masei sa faia e faigamalo talu ai. O le Peresetene o Amerika, Donald Trump, sa ia folafolaina aloaia le amanaia o Ierusalema ma tauaga o Isaraelu. E talitonu lea nofoaga e i ai se mafuaaga e ao ai ona tilotilo i le toe sifiina o le Ofisa o le Amepasa o Amerika o se pamuli i le atinaega o Palestina. O lea gaoioiga ua fetaiai ma faitioga mai atunuu faapaaga ma Amerika i atunuu Muselemi. Ua faaigoa ai e sui o le Malo o Palestina lea gaoioiga a Amerika o se kiseloati mo atunuu sae tolotonu. Ae ua tautino le Palemia o Niu Sila Jacinda Ardern, o lea folafolaga a Mr Trump o le a aliali mai ai ni faigata. E taaloga o fesili pe talia le faiaoga o le pesoli ai Lauli Joseph Parker pe e moni lava le manaoga a Anthony Joshua o Peretania mo se fuafuaga mo le taaofia o siampini o le lalolagi. O le pule o Parker, David Higgins, ma le pule o Joshua Eddie Hearn, ua la mau, ua le maua se tasi a latou tanaiga i se fuafuaga e faia i le amataga o le tausaga fou. O Higgins o lo o tamamau pea le 35% a latou te maua mai tupe polofiti mai se fuafuaga. O faaalia e Barry pe na o le 2% o lo o eseese ai. Ae ua faaalia e Barry e aofai a Joshua ona faia lana faaiuga i le mea e manao ai e na te faia. Sa ia faaalia ai le upega o tusiaiga a le FightTalker.net, sa polomisi e Joshua i tagata e fiafia i fuafuaga, o le a ia taaofaia siampini, aemaise a pe aisea la e le amata ai a Parker le siampini o le WBO. O le pulega a Parker ua tolofu i lalo le latou ofa ma le 40 i le 35% o tupe a latou te maua, ma ua musu vae toe gaoioi ma lea fuainumera. A faalea e Higgins i le aso Lulu o le aso nei, ua Joshua ua ulina i le fefe ma le manao tele. Ma ia taua foi o lo fefe ina nei tatae e Parker lona auvae tioaka, o se fefe lena o lo o i ai. Afai ae taunuu se fuafuaga ua e faamoemoe taua au e fai ai ia Mati o le tausaga fou. Ae o le tama Samoa Kiwi e pusu i le paoa mamafa i faaepelega fefiloi Mixed Martial Arts e totonu o Pawaea Mark Hunt ua aofia o se tasi i se ata video taalo ua faaigoaina o le Ink Wars. I se fuafuaga i latou sa fuafuaina le ata video e faaalia sina vaega i le Aso Toonai nei. O Hunt e pei ona iloa ai o le Super Samoan sa galulue ma i latou o tusia ma pueina le ata faaigoaina ai o Taco Hanto. O Hanto, 43 tausaga, e le i toe fusu lava talu mai Iuni, ae ua kilia nei e fomai a Amerika le vaiaso nei e toe faaauau ai ona fusu i totonu o Pauea, ina ua maea ona ia tautino i luga o upega o fusiga ia Oketopa o lo o safa i faafitauli tau i le ola maloloina. Ia o le faaiu mai lau tala fou i le aso, manuia lava lenei aso ma le alaala ae faaiu le aso, se i liuliu ma laulelei le fofoga o Finau mai Aotearoa. Faasoesoe. That's news in Samoan from Aotearoa, New Zealand. I'm Te Uri Malau for Radio New Zealand International. Tēnā sa fakafofoga mai Samoa, e lauina atu na o tatou news na ma le susuga na ia Selu Malau. Manatua mafai ona auina mai tatou news na ia ona o fesootaiga faavalaleo o le tatou Samoa TV Talasi ia ma le tatou Samoa Radio Talave ma Radio New Zealand. Ona sa mafai ona auina mai tatou news na. Ia, mo le atu ai le faafetai i le susuga ia Selu Malau, tusa ai ma lana tautua i nei Niu Sila atoa ma le lalolagi atoa. A la lea le auina mai o tatou news. O news na o lo o tupu i nei Niu Sila lava ia, na o lo o alu atu i Samoa, alu atu i Australia, alu atu le tele o mea na alu atu i tatou news na mai le Radio New Sila. A taimi nei, ia, lea ua tulai mai tatou taimi 15 minute o tele itula e 1, te faatalofa atu, pe afai e mafuta e mafuta mai. Malo lava le galue a le tatou atunuu na o lo o galulue. Malo foi le malolo ia latou na o lo o malolo. Ia, le aso, ia, ua tele lava tuua aoga. Uma, uma aoga a Niu Sila lava ia. Tele loa ia i ia tatou i nai Australia, ma Amerika foi, ia ma tatou atunuu pei o Samoa. O le a tulaga i latou aoga, ae pei o lenei vaiaso nei, e tele na faaiu mai aoga i totonu o kolisi, tele iloa i primary school, po o le a tulaga o i ai, ia pei o nei lea na faauu ai. O lo o fai lava suega a isi tamaiti, ia a tulaga na ua i ai. E tele lava na uma tatou aoga, e pei ona i ai. Faamalo le faamalo i nai matua, e latou uma na sa faia lena tulaga, ia o le momoli o tamaiti e toe piki mai, ia na ua maea le tou galuega. Malo lava, ia na foi ua tali mai nai fanau ia te outou, a na foi o lo o tali mai, ia se onosai, onosai. Fai mai le tatou faa-Samoa foi lele, o au nei, a o outou taeao, e le o se ka ma se lavea, ia se mea faapena, i tatou tatou faapelo, maka loa le se mea maua le tamaitiiti i lenei tausaga, pea foi la ia le ua leaga tele ia na, e pei ona fai atu ananei la, o mea ia o lau gatogi, ia o le tamaitiiti, o se luitau, o se lesona mo le tamaitiiti le nofo atu i le isi lalo, i tua, latou e leai ni latou, e leai ni latou prize Samoa, e latou tonu ana e aoga ai nei mea o lau gatogi, ina ia matua toe faaosofia ai o latou lagona. O le tausaga fou, o le tausaga lea o la ou taumafai, ma koe ou taumafai ai lava. A taimi nei, ia, o le latou mai tatou talo tau, po o le a se tulaga i tatou talo tau nei Aukilani, ia, matou fanauina mai tatou talo tau, ia, ona malosi mai le tatou, lea tonu a foi e le tatou company foi le masani mai tatou talo tau. Lea, se vaega sia. Ua mafai ona auina atu a tatou tala o le tau mo lenei aso, ona o le lagolago mai a le Venus Motors, 14 Great South Road i Papatoetoe. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Papatoetoe. Search Venus Motors. Ia, afai atu mafuta mai, ia, o le seki lava le tatou Venus Motors sa latou na o lago malosi tatou talo tau, lea aso ma lea aso. E lea lava latou mai tatou talo tau. O le tatou numera lea tatou Venus Motors. Lea te maua ina le tatou Venus Motors. Fesootai susuga ia Ana Shama, o lana numera vilifua lea o le 0508 99 055, 0508 99 055, ia pe te sui ifo numera 14, Great South Road, ina i Papatoetoe. Maua le le susuga na ia Ana Shama. Ia, so lako mai tatou talo tau, o vai atu nei Aukilani, ia, pe Aukilani, 22 degree, na Aukilani 22 degree le velo le ea taimi nei la paolo taimi nei, o Pelene, e 26 degree sulu manaia le la, talofa atu ia latou na mafuta mai nei Aukilani, pera foi ma Pelene, o Kalaisikeke 28 degree sulu manaia le la i Kalaisikeke taimi nei, Penine 25 degree vevela o malulu le ea sulu manaia le la, o Kisipene 25 sulu manaia le la, Hamilton 21 na paolo, o Hastings 23 sulu manaia le la, i Makako 18 na paolo, ia ma nei pia 23 sulu manei la na o se nusu fa sulu manei la talofa atu mai latou na mavita mai na i Christchurch, Dunedin, Gisborne, Hamilton, Hastings, Makako na foi nei pia Manaus New Plymouth na Paolo 22 degree na lo ea ia foi mafanafana foi Palmerston North 23 na foi Paolo Tasman 22 na sulu manei la Tauranga 21 sulu manei la Waitaki ia Wanganui 22 na Paolo ia faapena foi ma Wellington 22 ia na e Paolo foi ma Whangarei 21 na sulu manei la e tulaga nei tatou talotau ina i Aukilani atoa lava. Tulaga mai tatou talotau ina i Samoa. Na o tatou na tau Aukilani faapena foi le tatou atunuu atoa Niu Sila na ua avatu. O tatou atunuu o Samoa le tula mai 19 minuto o tea ai le itula e 2. Ia 27 degree le taimi nei na tele po mostly cloudy. Le aso atoa na 19 na timu ma le po ana nei fai mai 24 cloudy with a thunderstorm. Le aso ta 28 ia na e fai mai foi ia tusa e na e na timu na e faatautau ai i nai Samoa. O le taimi nei 19 minuto o tea ai le itula e 2 i lo tatou atunuu pele o Samoa. Ua mafai ona auina atu a tatou tala o le tau mo lenei aso, ona o le lagolago mai a le Venus Motors, 14 Great South Road i Papatoetoe. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Papatoetoe. Seki a Venus Motors. E na seki lava le tatou Venus Motors na pei ona faafofoga mai ai e toe auina atu le latou telefoni lea ona loa malosi tatou tala o le tau i le aso ma le aso. Venus Motor o le fesootai susuga ia Anna Sharma i le numera o le telefoni o le 05 08 09 055 05 08 09 055 e te sui foi le numera 14 Great South Road i nai Papatoetoe. O le taimi nei ia lako ka suka pese vai foi tatou tala o le tau na ia ona foi mai foi la ia lea ia ona auina atu lea o tatou pese mo le manao e le gata foi lea o alofaaga e te vili mai o vili atu e uma lava na ua kiki loa le polo ae tuli lava se paia le itula e fia tae lua. Pese lea pese Kerisimasi ua ue kasta sa pese Kerisimasi se i tau vai foi le motu. Fatu mai Morris Tokuma Salati Seuseu, pena foi Danny Tuna Tauatu, Seila Puloto Foa, ia mamaina fai ai Toma Repo Savea, tera mai mafuta mai Sau Vale Namula Ulu Eveline Aumau, pena foi le afioga le Tupola Pascal ia whaangani mai se mole toa wala whaanga mo si mātou tuaina o taula Papa Willie i nai Manua. Ui, na wha mafuta mai ia Willie, ia la afioga nai a taula Papa Willie Manua, ia le alofa mai ia lo son in law lea, le afioga nai a Tupola Pascal mo oe. Mai se kuper ko inga soli. Na fai pe kei fei tafi le fale. Taia wa mafuta mai. Christ, my Savior. I can't live without you. La pese matagofie na mai le pese na Pacific la ma latou pese matagofie na o le Kilisimasi na tau maua foi tatou le agaga o le Kilisimasi o tatou sauniuni atu foi. Le ua tulai mai le tatou taimi ua ave tonu lava le tasi o le mafuta mai pea ia te au nei o Mr Gago pea o kama o KP i le tatou tatou alaleo lea o le tatou Samoa Radio Talaave ma le Samoa TV Talalasi. O la le te maua maua i luga o le tatou www.lopaytvradionews.com. Tena a tulaga na i ai ia afai na te mafuta mai, momoli atu le faafetai lava mo le mafuta mai. Faafetai foi mo le teliaina o le tatou alaleo. Po o fea lava le mea na e te mafuta mai tonu o lou maota, lou laoa, lou sa, po o fea foi le atunuu na e te mafuta mai ai. E le gata i luga o le tatou Facebook Live, e faapena foi i luga o le tatou alaleo, i luga o le tatou TV, talu luga o le tatou website, e na vaai e isi itu o le TV, le isi itu o le on air. Ina lo tou te latou na o lo mafuta mai ai. Faafetai lava le mafuta mai. Ia, ae to'o mai ni tatou news ila ke vaavaai atu i tatou news lea te vaavaai atu i le tatou atunuu Samoa. O tua talu nei o te uiga atu le tatou news mai Samoa pe fai na sa misi atu. Oi. A o le te la ko se ka vaavaai atu ni tatou news i le taimi lava nei le oso mai ai. Breaking news. Ma tua tatou news na ua matu na ua leva na auina atu. Ia na ua tea le taimi na tauna le taimi o le taeao. A tatou news lea te latou tau avatu taimi nei, o news le oso mai lava le taimi a lenei. O latou loa lea tau faa-Samoa atu, tau faamatala atu i le tulaga le i tatou news lea. O latou muamua le tatou news lea mai ina i le tatou motu tele, ina i le motu, ina i American Samoa. Ia pei ona avatu tatou news, pei ona i ai le vaiaso lena mai po le sa i ai a tatou tinā na maitaga na sa talitaliaina nofo fale i totonu o Amerika. Ia, ia, te le iloa po o le a mo oo i na tulaga. E na pau tulaga nei na la tau talanoa ia e matua le lelei lava lena Tulafono a Amerika, o le human right, against the human right. Ia, a le isi la tatou news lea, le isi news leaga, news lelei, free medical clinics in American Samoa get huge number. E na fai mai e free medical clinics. E na tulaga nei, na fai mai e le totogia. There have been a large crowd of American Samoa taking advantage of free medical clinics provided by the Seventh-day Adventist Church. Oi le ai la, e le o se mea a le Malo le mea lea, o le mea a le tatou, o le auaunaga a le tatou Seventh-day Adventist Church. Ia o le tulaga la i o le tatou lotu aso fitu, o latou lea o le latou auaunaga lea, na fai mai e there have been fai mai free medical clinics in American Samoa. Na tulaga la i ai. A team of 25 doctors, nurses and support staff from the mainland and contacting the Adventist Medical Evangelist Network for a man clinic. The service being offered are dental and general medicine. The executive director of the Amen Clinic, Ben Trigg, says a number of the hundreds of mostly elderly come into the clinic have diabetic and condition. Yeah, and I think anticipate that there were going to be quite a bit of diabetic patient, but I did not anticipate the high value of their testing. And so that is concern for me, said Mr. Tring. The other thing I have noticed is there are quite a bit of high blood pressure patients. But what we are seeing right now is that most patients are not on medication or they are not taking their medication before they come here. Na tulaga na i ai, le vaavaai atu fai mai le le a foi le igoa o le director na a le ACP le o le director na le Amen Clinic. Fai mai la ia, fai mai ia o le toatele lava o i latou na olo atu, toatele lava i tagata matutua, ia e maua i le mea na o le diabetic, diabetic foi, diabetic foi lele, ia na, okay, pa se faa-Samoa o le diabetic, po o le mai na po o le le mo tatou, o le, ia na tele lava le mo tatou. Fai mai la, fai mai a quick bit of patient, but I don't know the high value of this testing. So ni for me, na fai mai ana ke iloa, fai mai na te iloa lelei lava, toatele latou o lo o maua le diabetes. Ia ae pe o le vaavaai atu, toatele. It's a high value of testing. O ko kasi toatele o latou na. Na la fai mai, concern ai lava le susuga na ia Mr. Drink. The other thing, The other thing I have noticed there's quite a bit of high blood pressure. Tasi ngā mea nai loa e le a foi a e le director mai o kele o latou na American Samoa na fai latou free medical clinic fai mai olo la sto tele latou high blood pressure. Right now we are seeing right now is that most patients are not on medication. Na do tele latou na ro vai latou ele any medication. They are not taking their medication before they come here, or they are not. Kuso latou le atu le vai atu ele le director. E pe lava foliga mai sa tau nei medication mo le blood pressure mai sima ai o atu e va foliga mai ele atu ele latou tele takinga o latou faaaogaina ia mea ia fualaau lea o le blood pressure. Ia po o le mafuaaga foi na atu o latou tele faaaogaina latou medication matua atu tele o latou na maua blood pressure i nai Amerika. Tatou news manaia na my free medical clinic in American Samoa get huge number. Ka kai matua la na lo fai le tatou ekalesia na o le Seventh Day Adventist Church. Le tele sina ekalesia a ke pi. Le ekalesia le reinga e fai mea e lolopo e kanaka. E le lo me e le nei kele le ekalesia le 7 days. Le nei kele o kou. Ma ngai kele o kou e ave kou ave kou au kou kaimi ave kou alofa e sea ke kanaka mai. Na tonu lava na tulaga la i ai. O le isi tatou news le atu vaavaai atu ai e-sport PNG lead mini games from the setting Samoa. The Papua New Guinea remain the top.